Apa lu? Mau gaulan? Nah sini. Bapak nggak boleh di sini. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Sombong amat. Sombong amat. Iya, itu yel-yel. Apa gimana ya? Wiranti, ada sayang ada, ada sayang ada. Ada sayang ada. Tanpa kalian Wiranti bukan apa-apa. Hulondalo, Debo, Mowali Olo. Ada sayang ada, ada sayang ada, ada sayang ada. I don't care. You better come in. Hey! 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 Why are you running? Why are you running? Yeah? What? You owe me money. You have to give me back my money. Which money? I owe you which money? Oh, because I'm running for you, eh? Now let me tell you something, Mr. Man. I'm only running because... Memang lagi manja, lagi pengen dimanja, pengen berjuang sama dirimu saja. Oh sakit goblok. Los Dina rika sukuhi barang Dina sing tau rika sayang Rasul putih Jero hatiku Jero Dodo iki Bintang kecil di langit yang biru, hoi, amat banyak menghias angkasa. Ku ingin terbang dan Selama ini guys, bapaknya ada anjir, emang mejanya panjang. Terus kayak nggak muat gitu di frame maksudnya, ngerti kan sekarang? Udah ya, bisa tidur tenang. Oh no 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 no. Again. Menjaga stabilitas harga pangan kerap menjadi permasalahan klasik kala memasuki momentum Ramadan dan menjelang Idul Fitri. Seolah sudah menjadi rutinitas, harga-harga bahan pangan pokok bisa dipastikan selalu merangkak naik hingga mempengaruhi tingkat inflasi nasional. Tak hanya itu, di tengah fluktuasi harga bahan pangan, pemerintah juga disibukkan dengan kepastian jumlah stok beras saat ini. Pasalnya, ada perbedaan stok data beras antara Kementerian Pertanian, Kementerian Perdagangan, dan Bulog. Ketidakpastian ini pun membuat Kementerian Perdagangan kembali menerbitkan izin impor beras sebanyak 500.000 ton hingga Juli 2018 mendatang. Di sisi lain, meski Selamat pagi dunia tipu-tipu. Selamat pagi dunia tipu-tipu. Wow, primitif. Seperti pesona dunia lama. Wow, wah, pasti tata krama belum ditemukan di sini.